Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya Hani Mubidah. Apa kabar teman-temanku semuanya? Semoga teman-teman selalu diberikan kesehatan, dimudahkan urusannya, dan juga dilancarkan rezekinya ya teman-teman. Amin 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 ya rabbal alamin. Oke teman-teman, pada kesempatan kali ini aku mau nge-review buah wongbei ya teman-teman, atau buah kulit kuning. Nah, jadi buah ini musiman ya teman-teman, nggak setiap hari ada. 咪咗㗎啦頭先，我要影呢啲影呢啲散個。係咪因為黃色嗰啲皮叫黃皮啊？係嘛？係咪因為黃色嗰啲皮就叫黃皮啊？係啊。哦，第一個。哦，係啦，我有食過㗎，買咗2次啦，已經係咯。之前都有屈嘅，而家冇屈㗎，係啊，係啊，係啦。即係話搞多嗰啲咳嗰啲好啲係嘛？係嘛？食埋嗰啲皮定咩啊？你洗乾淨可以嚼埋啲皮咯，食嗰啲皮嘅嚼下佢，哦，金金地嘅。OK，咁樣我會浸用鹽水先洗佢咁樣啊，係啦。唉，黃皮冇啊！ Jadi saya tadi baru ngobrol sama bibinya ya teman-teman. Kata bibinya wongbei mawat, jadi buah kulit kuning nggak ada bijinya ya teman-teman. Jadi buah ini dikatakan buah wongbei karena kulitnya kuning ya teman-teman. Jadi wong itu artinya kuning, bei itu kulit, jadi wongbei itu kulit kuning ya teman-teman. Dan buah wongbei ini bisa mengobati batuk ya teman-teman. Caranya like, comment, dan subscribe. Jadi caranya itu harus dicuci bersih dengan air garam ya teman-teman. Kemudian kita bersihkan kulitnya biar nanti kulitnya itu bersih, bisa dimakan buat mengobati batuk ya teman-teman. Nah, seperti ini penampakannya, banyak sekali ya teman-teman. Jadi tadi itu ada berapa kotak ya teman-teman. Harganya $20 2 kilo ya teman-teman. Nah, ini dia teman-teman buah wongbei-nya ya teman-teman. Jadi beli 2 kilo $20 ya teman-teman. Kita biasanya juga beli ya teman-teman. Kali ini mau aku kasih tahu sama teman-teman. Nah, jadi ada yang dalamnya itu ada bijinya, ada yang enggak ada bijinya juga ya teman-teman. Ini rasanya manis-manis kecut, asam. Jadi kalau mau makan itu nanti dipreteli kayak gini, kemudian dikasihkan ke baskom, kemudian kasih garam. Jadi itu teman-teman dicuci bersih ya, soalnya ini ada bulunya, kayak ada bulunya ini teman-teman, jadi harus dicuci bersih. Katanya tadi kan kalau buat mengobati batuk itu ya teman-teman, itu bisa dimakan sekalian sama kulitnya ya teman-teman. Nah, ini aku mau ambil berapa buah aja. Jadi mereka itu nggak suka soalnya terlalu asam, karena nggak pernah makan yang kayak gini ya teman-teman. Jadi ini tadi pacarnya Pak Bos yang minta, kemarin itu juga pacarnya Pak Bos. Mau ambil dulu, mau nge-review ke teman-teman. Jadi buah wongbei ini udah 4 aja dulu teman-teman. Lihat ada yang perotol nggak ada, semuanya itu bagus ya teman-teman, masih menempel dengan itunya. Oke, ini aja teman-teman, aku mau cuci dulu. Nah, jadi seperti ini teman-teman, aku mau tambahkan garam. Jadi dicuci dengan garam. Jadi kalau kita mau cuci sayur dan juga buah itu yang sekiranya kayak takut ada ada ulat, ada apanya itu mending dikasih garam ya teman-teman. Jadi seperti ini. Nah, ini karena sedikit ya teman-teman, jadi nggak perlu. Mau direndam juga nggak apa-apa, mau dicuci juga nggak apa-apa ya teman-teman. Jadi seperti ini teman-teman, dicuci seperti ini.
saya belum pernah mencoba dengan kulitnya. Jadi saya cukup makan yang dalamnya saja. Soalnya ya karena saya mau makan yang bagian buahnya aja. Tapi kalau mau itu mengobati batuk itu bisa dimakan sekalian dengan kulitnya. Jadi nyucinya itu harus bersih ya teman-teman. Soalnya kan ini ada bulunya itu. Nah itu kan, itu teman-teman bisa lihat ada airnya itu, ada kotorannya itu. Dicuci beberapa kali gitu ya teman-teman. Oke, udah gini aja. Mau direndam silakan, mau langsung dicuci ya direndam sebentar lah juga bisa. Nah ini namanya buah Wongbei atau kulit kuning, bukan Fongbei ya. Kalau Fongbei itu kentut. Oke teman-teman, sepertinya sudah begini aja. Oke, sekarang kita eksekusi. Kita review ya, rasanya gimana. Taruh meja. Oke teman-teman, aku mau nge-review ini buah Wongbei-nya ya teman-teman. Udah saya cuci bersih ya. Nah ini yang belum dicuci. Jadi ini tadi harganya $20 teman-teman, 2 kilo ya. Seperti ini teman-teman. Buah Wongbei atau buah kulit kuning. Di Indonesia kayaknya nggak ada teman-teman. Oke. Nah, nggak apa, nggak usah cuci tangan. Nah jadi aku mau review teman-teman. Seperti ini teman-teman. Nah ini bisa dimakan sekalian kulitnya, tapi aku mau makan buahnya saja. Nah, seperti ini, dalamnya itu putih, kadang ada bijinya, kadang juga nggak ada ini. Tapi katanya penjualnya tadi nggak ada bijinya. Nah seperti ini, kita coba rasakan rasanya gimana. Bismillah. Manis-manis asem, enak sih. Kayak apa ya, kayak langsep gitu teman-teman. Tapi kalau langsep kan ada manisnya banyak manisnya. Kalau ini lebih banyak asamnya. Kalau ditaruh di lemari es ini enak, soalnya ada dingin-dinginnya ya teman-teman. Mereka nggak suka soalnya terlalu asam dan mungkin aneh ya, karena Pak Bos juga nggak pernah beli yang kayak gini. Ini tadi pacarnya Pak Bos ya, soalnya kan orang Cina sana. Waktu dimakan itu manis, tapi setelah dikunyah itu asam teman-teman. Tapi enak, rasanya itu nggak bosenin teman-teman. Tapi beda sama kelengkeng ya. Kalau kelengkeng manis, kalau apa itu langsep itu duku itu ada asamnya dikit. Nah aku mau coba dengan kulitnya, kira-kira bisa makan nggak bersama kulitnya. Katanya bisa mengobati batuk ya teman-teman, asalkan dicuci bersih. Jadi seperti tadi dicuci dengan garam, direndam dulu juga nggak apa-apa, terus dibersihkan dicucut di apa, biar bulunya itu hilang, kayak bulunya. Aku mau coba dengan kulitnya ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ada pahit-pahitnya, tapi nggak begitu pahit kayak pare ya. Oke sih, mantap. Oke teman-teman, jadi aku tadi habis berapa ya, 5 buah kalau nggak salah. Ini masih ada, bisa dimakan juga, boleh dimakan juga. Jadi kalau dimakan dengan kulitnya itu ya bisa lah ya. Kalau kita pas lagi batuk, ngobati batuk itu juga bisa ya teman-teman. Dan rasanya itu seperti yang saya bilang tadi, nggak bosenin, alias pertama dimakan itu memang manis, tapi setelah dikunyah itu ada asamnya itu ya, seperti itu. Dan silahkan dicoba ya teman-teman. Tapi kalau di Indonesia mungkin belum ada. Oke, jadi sekian dulu ya teman-teman video saya kali ini, review buah Wongbei atau buah kulit kuning ya teman-teman.
Buat teman-teman yang sudah menonton videonya sampai habis, saya ucapkan banyak terima kasih. Dan buat teman-teman yang baru saja menemukan channel saya, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Juga nyalakan tombol notifikasinya biar tidak ketinggalan video terbaru dari saya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.